cara menyimpan video YouTube ke galeri handphone kita. Bagaimana selengkapnya? Yuk kita simak berikut ini. Buka aplikasi YouTube yang ada di handphone kita. Kemudian kita cari video yang akan kita download. Langsung ketik apa yang mau kita download. Bisa lagu, bisa materi. Di sini saya akan mencontohkan mendownload materi pelajaran kelas 3. Nah, ini sudah muncul video-video sesuai dengan judul yang kita ketikkan tadi. Pilih saja mana yang sesuai dengan keinginan. Scroll ke bawah. Nah, saya pilih video yang ini. Kita tonton dulu videonya. Kemudian setelah selesai, kita klik like. Dan juga subscribe. Jika berkenan, tekan juga tombol loncengnya sebagai apresiasi kita kepada pemilik channel. Kemudian kita masuk ke langkah awal proses mendownload video. Klik bagikan, kemudian salin link. Setelah link disalin, kita masuk ke browser internet. Ketik save from. Kemudian paste link yang sudah kita salin tadi. Scroll ke bawah, kita lihat ada tulisan unduh di situ. Tinggal pilih. Saya pilih 720. Klik. Nah, biasanya muncul iklan, nanti iklannya ditutup saja. Setelah itu kita tinggal menunggu proses download selesai. Nah, jika proses download sudah selesai, nanti akan muncul pemberitahuan seperti yang di bawah. Setelah itu, kita cek di galeri HP kita untuk memastikan bahwa video yang kita download tadi sudah tersimpan. Demikian tadi